Walidzalika qala Ja'farus Shadiq. Dan karena demikian, berkatalah Ja'far As-Shadiq, "Innallaha ta'ala khaba'a thalathan fi thalathin." Bahwa sungguh Allah menyembunyikan, menutupi tiga perkara dalam tiga perkara. Na lhée boh peukara neukeumas lé Allah, neutôb lé Allah lam lhée boh peukara. Peue peurtama? Ridahu fi ta'atih. Rida Allah pada taatnya Allah. Fala tuhqiru minha syai'an. Maka jangan engkau sepelekan, hinakan daripadanya akan sesuatu. Rida Allah neusöm lé Allah. Untuk mendapatkan rida Allah, han tatupat bak taat teuh. Hana meusti bak taat nyang rayeuk. Kadang kasih sayang dan cinta Allah keu sidroe hamba direumpok dalam taat nyang keucil. Nah, nyoe sang raya that taat inan meundapat rida Allah. Hana, kadang bak taat nyang keucil. Kadang bak istighfar tiga inan rida Allah. Kon bak 100 goe. Walaupun pahala le idéh. Fala'alla ridahu fihi. Maka mudah-mudahan ridanya Allah padanya taat. Mudah-mudahan ini na, di mana ada harapan rida Allah. Wa ghadabahu fi ma'asihi, dan marahnya Allah pada maksiat Allah. Beungéh Allah keu geutanyoe han teuntée bak maksiat nyang rayeuk, kadang bak maksiat nyang ubit. Ijih iduek beungéh nyan hana teuntée. Beuet cuntoh bak manusia. Ladôm ureuëng na brat keudeh salah dua geupeulaku hana beungéh geuh, tapi na teujadi peurmusohan putôh ngon bak masalah ubit. Beureukat leubeh rayeuk bak nyan hana masalah. Han teuntée jih. PO ureuëng nyan lé, si ka hana paih aju angén, ka hina raya aju masalah. Dari persoalan kecil. Hana teuntée beungéh, meunan cit beungéh Allah. Belum tentu pada dosa besar, tapi boleh mendapat marah Allah bak dosa kecil. Bèk teuka teupui gob dosa raya-raya nyang beungéh that Allah. Kadang geutanyoe memang dosa ubit, tapi beudosa ubit inan beungéh Allah. Peue arti nyang rayeuk jih meunyoe Allah ka beungéh? Ha. Fala tuhqiru minha syai'an, maka jangan kau sepelekan daripadanya maksiat akan sesuatu. Fala'alla ghadabuhu fihi, maka mudah-mudahan marahnya itu padanya dosa yang kecil. Wa khaba'a wilayatahu fi ibadihi, dan menyembunyi kewaliannya Allah, wilayahnya Allah pada hamba. Fala tuhqiru minhum ahadan, maka jangan engkau hina daripada mereka itu akan sesuatu. Fala'allahu waliyullahi ta'ala, maka mudah-mudahan dia itu wali Allah Ta'ala. Neusöm hana taturi ureuëng bak soe neupeuduek kewalian. Maka, siapapun dia, status apapun dia, mudah-mudahan kadang gobnyan waliullah, geusöm lé Allah, han deuh bak geutanyoe gobnyan ureuëng hina, ureuëng bangai, tetapi wilayah Allah geujok bak gobnyan. Gobnyan menjadi waliullah. Hana teuntée. Hana beumeusti lagée nyoe, habéh nyan rahsia nyang teusöm bak tanyoe. Maka bék na ureuëng nyang teupandang hina tanyoe leubeh mulia. Belum tentu. Peue watée ka gurée, bak gurée itu alia, kadang bak gurée hana wilayah, bak murit wilayah. Bak ureuëng nyang leubeh iéleumé hana wilayah, nyang ubit iéleumé geupeuduek wilayah. Jadi, ndak ada orang yang kita pandang hina. Mandum harus tapandang berharga, leubeh berharga dari tanyoe nyang ka beutôi. Droe teuh harus tapandang leubeh hina. Wa zada, dan neutamah lom lé Ja'far Shadiq, wa khaba'a ijabatahu fi du'aihi, dan menyembunyi ia Allah akan terimanya Allah pada doanya seseorang. Atau doanya Allah, doa kepada Allah maksudnya. Fala tatrukud doa, maka jangan kau tinggal mereka itu akan doa. Farubbama kanat al-ijabah fihi, maka kadang-kadang adalah ijabah padanya doa. Ha. Doa teuh nyang neuteurimong lé Allah hana teuntée. Ha, maka bék tapeuhina doa, bék tinggai-tinggai doa, meudoa sabe-sabe. Paih bak teumpat ijabah, watée nyang teurimong. Kadang sira tajak-jak bak doa, sira jak-jak teurimong ka teungoh taduek di meuseujid. Hana teuntée jih. Peureuseh lagée ureuëng keumawe nyang taharab that, ipabeh empeue ni, hana taharab, nyang inan ikam. Ya kan? Di budak ubé raya ikam ukeue. Nyang jih ka peue-peue ipabeh, kawé-kawé meucucu. Hanya dan teukeudi Allah sibeuna, meunan lah bandingan. Meunan cit keumawe ju, ikam hana teuntée.